Дьэ, ютубунан күндү истээччилэр уонна көрөөччүлэр үтүө күнүнэн буоллун. Биһи бүгүҥҥү передачаҕа Саха сиригэр 1917 сыл олунньутааҕы өрөбүлүүссүйэ күннэриттэн ыла 1922 сыл балаҕан ыйын алта күнүгэр диэри буолбут событиелары хронологияларын манна тохтоон ааһыахпыт уонна кылгастык ырытыахпыт. Ол курдук ити 1917 сыл туохха диэри 17 сыл олунньутуттан 1918 сыл ортотугар диэри икки истиил үлэлиир хатта күн-дьыл кини хронологията. Ол эбэтэр эргэ истиил диэн Билиҥҥи биһи сылы күнү ааҕарбытыттан 25 үйэ үйэҕэ 13 хонугунан урукку истиил хаалан иһэр этэ ити календарга. Чэ ити Ленин 19 үйэҕэ төрөөбүтэ 1970 сыллаахха аныгы истиилинэн Муҥустар 22 күнүгэр диэн, оттон урукку истиилинэн муҥустар 10 күнүгэр диэри диэн. Оттон 25 үйэҕэ буолла онно биир хонук эбиллэн биэрэр, ол хаалан иһиитигэр. Онон буолла мин ити 1918 сыл ортотугар диэри икки истиили иккиэннэрин ахтан иһэрим. Ускуопка иһигэр ол эбэтэр урукку истиили, бастакы истиили этэн баран. Сөпчө маннык холобур. 1917 сыл кулун тутар 12, ол эбэтэр урукку истиинэн олунньу 27 күнэ бу манна олунньутааҕы өрөбүлүүссүйэ буолбута бу күн ыраахтааҕы былааһа Россия империятыгар сууллубута. Иккиһинэн, кулун тутар 16 уруккунан үс күнүгэр Саха сиригэр Дьокуускайга ол туһунан аан маҥнай истибиттэрэ. Ити бастатан туран, маассабай истиигэ большевиктар истибиттэрэ, Ярославскайдаах. Оттон уобалас салалтата ону эрдэ истибитэ буолан баран нэһилиэнньэттэн кистээн олорбут, онуоха-маныаха диэри. Үсүһүнэн, кулун тутар 17 уруккунан түөрт күнүгэр Дьокуускайга КОП диэн тэриллибитэ, Комитет общественной безопасности диэн. Манна буоллаҕына комиссар анаммыта. Ол комиссарынан буоллаҕына сыылынай буолан баран, төрдүс Государственнай Думаҕа большевиктартан депутат Петровский Григорий Иванович манна комиссарынан талыллыбыта. Ол эбэтэр КОП комиссарынан большевик киһитэ буолбута. Кулун тутар 25, ол эбэтэр урукку истиинэн 12 күнүгэр Ярославскай уонна Петровскай Дьокуускай түрмэтиттэн 200 уголовник бэһиэччиктэрэ босхолоон, кинилэртэн Союз сельскохозяйственных рабочих диэни тэрийэн Мархаҕа олохтообута. Бэсиһинэн, кулун тутар балта, ол эбэтэр урукку истиилинэн 13 күнүттэн муус устар 16 күнүгэр, ол эбэтэр урукку истиинэн үс күнүгэр диэри Якутскайга Дьокуускай, Бүлүү, Өлүөхүмэ уокуруктарын сахаларын уонна нуучча бааһынайдарын көҥүл сийиэстэрэ диэн буолбута. Алтыһынан, муус устар сүүрбэкки уруккунан тоҕус күнүгэр саха интеллигенцията холбоһон көҥүл нууччалыыта «Свобода» диэн сойууһу тэриммитэ. Сэттиһинэн, ыам ыйын 30 урукку истиилинэн сэттэ күнүгэр Якоб мунньаҕар дойдутугар барыахтаах Петровскай Григорий Иванович оннугар Якоб комиссарынан уҥа эсер Саха сирин олохтооҕо Виктор Николаевич Соловьев диэн нуучча киһитэ талыллыбыта. Ахсаһынан, ыам ыйын 18, урукку истиинэн биэс күнэ Дьокуускай куорат Дууматын быыбарыгар эсердэр уонна большевиктар холбоһуктаах булуугунан кыттыбыттара. Тохсуһунан, бэс ыйын биэс, ол эбэтэр урукку истиилинэн ыам ыйын 23 күнэ уу суола аһыллыыта бастакы борокуотунан палестиннайдар Кинилэр ортолоругар Емельян Ярославскай, Григорий Петровскай уонна Сергар киирдэ, киин Россияҕа барбыттара. Онуһунан бэс ыйын 29, урукку истиинэн 16 күнэ. Саха аймах диэн культурнай-сырдатар общество тэриллибитэ. 11-иһинэн от ыйын 5 урукку истиилинэн бэс ыйын 22 күнэ Совдеп диэн иккис болдьоҕо тэриллибитэ. Ол эбэтэр Совет рабоче-солдатских депутатов диэн бастакы састааба муустар 12 күнүгэр уруккулуу кулун тутар 31 күнүгэр тэриллибит туох тэрилтэ. Совдепка буолла итиннэ большевиктар, меньшевиктэр уонна хаҥас эсердэр иннэ баһылыыллара. 12-иһинэн от ыйын 10 урукку истиилинэн бэс ыйын 27 күнэ Манна бу күн федералистар партиялара тэриллибитэ, ол эбэтэр сүрүннээн саха интеллигеннэрин партиялара. Аҕыйах кэм иһигэр балтараа тыһыынча кэриҥэ чилиэннэммитэ. Бу оччолордооҕу кэмҥэ саха иһигэр биир саамай күүстээх партия этэ. Так, 13-үһүнэн балаҕан ыйын 17 уруккунан урукку истиилинэн түөрт күнэ Якоб Совдеба утары тулуута саҕаламмыта. Ол аата Якоб туох Якутский комитет общественной безопасности бу Совдеба утары утарыта тупсуулара саҕаламмыта. 14-үһүнэн алтынньы 9, ол эбэтэр урукку истиинэн балаҕан ыйын 26 күнэ. Якутскай Якутский национальный комитет диэн билиҥҥи Саха сирин правительствотын аналога Якоб оннугар тэриллибитэ. 15-иһинэн сэттинньи сэттэ, урукку истиилинэн алтынньы 25 күнэ. Петроградка бириэмэннэй правительство сууллубута, туох сэбиэскэй былаас олохтоммута. 16-һынан сэтинньи 11 урукку истиилинэн алтынньы 29 күнэ Национальный комитет федералистар партиялара Саха аймах тэрилтэ холбоһоннор Өктөөп өрөбүлүүссүйэтин, ол аата уруккунан Өктөөп переворотун билиммэтэхтэрэ. 17-иһинэн ахсынньы 31 урукку истиилинэн 18 күнэ Якутскай уокурук 10 улуус ол аата земствота Алексей Дмитриевич Широких салайааччылаах тэриллибитэ. 1918 сыл Олунньу бастакытынан олунньу 12 уруккунан тохсунньу 30 күнэ Саха уолаһын земствота Василий Васильевич Никифоров күлүмнүүр салайааччылаах тэриллибитэ. Иккиһинэн, олунньу 22, урукку истиилинэн 9 күнэ, эсердэр уонна федералистар областной совет диэн правительство тэрийбиттэрэ. Үсүһүнэн, олунньу 26, уруккунан олунньу 13 күнэ, областной совет уонна совдеп утарыта турсуулара саҕаланыыта буолбута. Төрдүһүнэн, олунньу бүтүүтэ Областной совет Саха национальнай гвардията диэн сэбилэниилээх күүстэри, ол аата бэйэлэрин армияларын тэрийбиттэрэ. Сахалартан састааптаах этэ. Ол буоллаҕына куорат олохтоохторо Үрүҥ гвардия диэн ааттаммыттара. Оттон улуустартан тэриллибит күүстэр буоллаҕына Саха национальнай гвардията диэн буолбуттара. Бу кэнники бары иккиэн холбоспуттара уонна Саха национальнай гвардията. Оччолорго этэллэринэн үгүстэр ити большевиктэр иҥиннэр туохтар даҕаны этэллэринэн милиция диэн судургу тутан ааттаабыттара кэнники. Бэсиһинэн олунньу бүтүүтэ кулун тутар саҥата Центросибирь Новониколаевскайтан уонна Иркутскайтан баһылыга Николай Николаевич Яковлев областной советка былааһы совдепка туран биэр диэн суоһурҕаныыта аҕаламмыта. Олунньу бүтүүтэ бэс ыйын бүтүүтэ ити ити кэм устата Дьокуускайга Саха национальнай гвардиятын Центросибиртэн кэлиэхтээх карательнай сэриилэри утары бэлэмнээһин үөрэтии буолбута. Сэттиһинэн ыам ыйын 28, урукку истиилинэн 15 күнэ. Иркутскайтан областной советы утары кинини хам баттаары Аполлинарий Сергеевич Рудзинскай хамандыырдаах карательнай отряд Дьокуускайга аттаммыта. Ахсыһынан от ыйын первэй, бэс ыйын 18 күнэ уруккунна Рудзинскай отряда Дьокуускайы ылбыта. Мантан ыла барыта саҥа стилинэн билигин этиэхпит. Тохсуһунан атырдьах ыйын 22 күнэ Гордеев поручик этэрээтэ Дьокуускайы ылбыта. Онуһунан сэтинньи 18 күнэ Сибииргэ Колчак былааһа олохтоммута. Бу иннинэ Саха сириттэн туохха били Сэбиэскэй былааһы олохтооһуҥҥа кыттыбыт туохтар активистар, большевиктар сүрүннээн ити Максим Омоһоп, Былатон Ойуунускай, Исиидэр Бараахап онтон да атыттар үс этабынан борокуотунан Иркутскайга ссылкаҕа ыытыллыбыттара. Так, 11 иһинэн сэтинньи ортото Өлүөхүмэ тайҕатыгар кэлбит урукку Центросибирь баһылыгын Николай Николаевич Яковлев көмөлөһөөччүлэрин кытта үс бөлөҕүнэн кэлбиттэрэ элбэх харчылаах, элбэх кыһыл көмүстээх, онтон да атын ити быһата туохтаах, үптээх харчылаах. Олору Өлүөхүмэттэн поручик Иван Захаренко диэн киһи этэрээтэ тайҕаҕа эккирэтэн көрсө сылдьан олору барыларын кырган кэбиспитэ. Бэрт кыл мүччү кинилэртэн Иван Яковлевич Устрот эрэ тыыннаах ордубута. 1919 сыл ахсынньы 15 күнэ бастакытынан Дьокуускайга Колчак былааһа Иркутскайдааҕар эрдэ меньшевиктэр, большевиктар, эсердэр күүстэринэн переворотунан сууллубута. Сэбиэскэй былаас олохтоммута. Манна сүрүн күүһү хаҥас эсердэр ылбыттара. Былааһы бастаан ол туохха Колчак былааһын суулларан саҥа былааһы олохтооһуҥҥа. Иккиһинэн, ахсынньы бүтүүтэ 1920 сыл саҕаланыыта Тохсунньу хаҥатыгар диэри Колчак былааһын Дьокуускай куорат Саха уобалаһын улахан салайааччыларын бөлөхтөрүн ытан өлөртөөбүттэрэ. Икки этабынан. Итиннэ ити Виктор Николаевич Соловьев, онтон атыттар офицердар, Колчак офицердара Каменскай игин диэннэр онно ытыллыбыттара. Оттон Баһылай Баһылаевич Яковлев, ээ Баһылай Баһылаевич Никифоров Күлүмнүүрү, онтон да атыттары нэһилиэнньэ соһуйуоҕа уонна уордайыаҕа диэн куттанан итиннэ тыыппатахтара, хаайан баран таһааран кэбиспиттэрэ. Сотору эсердэри уонна меньшевиктэри туоратан, былааска большевиктар кэлбиттэрэ. Эсердэр ыччаттара кэнники үгүс өттүлэрэ большевик партиятыгар киирбиттэрэ. 1920 сыл бастакытынан 1920 сыл саҥатыттан улуустарга сэбиэскэй былааһы олохтооһун боломуочунайдар Дьокуускайтан ыытылланнар кинилэр күүстэринэн саҕаламмыта. Холобур, Первэй Амма улууһугар сэбиэскэй былааһы Михаил Константинович Константинович Артемьев олохтообута. Илин Хаҥалас улууһугар кэлин Лев Давыдович Троцкай чугас киһитэ буолбут, ол түмүгэр хаайыы эрэй буруй бөҕөнү көрсүбүт саха киһитэ Ньурбаттан төрүттээх Георгий Митрофанович Павлов олохтообута. Иккиһинэн, кулун тутар бастакы күнүгэр Ревштаб, революционнай штаб, большевиктар, меньшевиктэр уонна хаҥас эсердэр холбоһуктаах мунньахтарын дьаһалынан Саха сиригэр земствоны суох гыммыттара. Ити кулун тутар первэй күннэр, 1920 сыллаахха. Үсүһүнэн, бэс ыйын түөрт күнэ Уу суола аһыллан, бастакы борокуотунан Дьокуускайга Иркутскайтан киһи бөҕө кэлбитэ. Ол курдук ол борокуотунан 1918 сыл күһүн Саха сирин тас өттүгэр сыылкаҕа ыытыллыбыт сэбиэскэй былаас үлэһиттэрин улахан бөлөҕө. Кинилэр истэригэр Аммосов, Бараахап, Ойуунускай, Степан Васильевич уонна да атыттар бааллара, кэлбиттэрэ. Бу борокуотунан. Дьокуускай гарнизонун байыаннай күүс өттүнэн күүһүрдүүгэ Венгерскэй, атыннык эттэххэ Мадьярскай полуэскадрон кэлбитэ. Бу полуэскадрону кытта ветеринарнай фельдшер быһыытынан Бастакы аан дойду сэриитин кыттыылааҕа, түөрт саллаат Гергиевскэй кириэһин полнай кавалера Сибэтиэй Анна Ысмечами диэн орден кавалера Гергиевскэй оружиенан наҕараадаламмыт Василий Алексеевич Коробейников кэлбитэ. Кини военспец краском этэ. Төрдүһүнэн, атырдьах айын биэс күнэ. Губчека сотруднига уруккута областной совет, онтон Колчак былааһыгар Дьокуускай куорат милициятын начальнига Диодор Клингов сымыйа провокациятынан Орошин саагыбарын аатырбыт арыйбыта. Ол түмүгэр Василий Васильевич Никифоров Күлүмнүүр, Гаврил Васильевич Ксенофонтов, Роман Иванович Орошин уонна да атыттар Иркутскайга ссылкаҕа утаарыллыбыттара. Саха интеллигенциятын салалтата суох баһа суох хаалларбыттара. Бэсиһинэн, сэтинньи 19 күнэ Никифоров Ксенофонтов, Росин уонна да атыттар амнистияламмыт сурахтара иһиллибитэ. Алтыһынан, сэтинньи 19 күнүгэр Өлүөхүмэҕэ сэбиэскэй былааһы утары саагыбар арыллыбыта уонна хам баттаммыта. Сэттиһинэн, ахсынньы ыйга Муомаҕа Порфирий Коновалов аҕабыыт саагыбарын арыйбыттара уонна хам баттаабыттара. Аны 1921 сылга киирэбит. Тохсунньу ортото. Платон Ойуунускай уонна Сидор Барахов Сиббюроҕа уонна Сибревкомҥа барбыттара. Барахов отчуоттуу, Ойуунускай Губревком бэрэссэдээтэлиттэн Губчека донуоһунан уһуллан сууттана барбыттара. Кинилэр оннуларыгар эбээһинэһи толорооччулар үс киһи хаалбыттара. Губбюроҕа Иван Петрович Редников, Губревкомҥа Николай Юдин диэн урукку сыылынай, Губчека бэрэссэдээтэлинэн Георгий Шергин диэн хаалбыттара. Иккиһинэн, Олунньу 5-6 күннэригэр Губчека бэрэссэдээтэлэ Георгий Иванович Сергин салалтатынан Олунньутааҕы саагыбар диэни арыйыы, көмүскэ арыйыы түмүгүнэн 300 киһини хаайбыттара, 410 киһини ытан өлөрбүттэрэ. Үсүһүнэн, олунньу уонна муус устар, муус устар ыйдарга Чурапчыга Якутскай округ уон улууһун партията суох уонна дьадаҥы активистарын конференциялара буолан, Саха сиригэр кылаассабай атааннаһыы, баайдары сойуоналааһын, изоляция, баайдарын ол баайдарын уоппустааһын, ходуһаларын былдьааһын, куоластарын быһыы уонна да атын политиката аан бастаан олоххо киирбитэ. Саха сиригэр гражданскай сэрии буолар төрүөттэрэ акылааттара ууруллубуттара. Төрдүһүнэн, 1921 сыл сайыныгар күһүнүгэр Якутскай уонна Бүлүү уокуруктарын уокуруктарыгар дьадаҥылар уонна партията суохтар конференциялара ыытыллыбыттара. Өс саас уота күөдьүйбүтэ. Бэс ыйын түөрт күнэ. Уу суола аһыллыыта бастакы борохуотунан Иркутскайтан Дьокуускайга Максим Аммосовы кытта элбэх сэбиэскэй партийнай үлэһиттэр, олор истэригэр Георгий Иванович Лебедев, Андрей Васильевич Агеев, Алексей Георгиевич Козлов уонна кэлбиттэрэ. Алтыһынан, бэс ыйын алта күнэ тэрээһин партийнай мунньахха Иван Петрович Редников, Николай Юдин, Георгий Иванович Шергин отчуоттаабыттарын кэнниттэн Губбюро секретарынан Георгий Иванович Лебедев быыбардаммыта. Сотору Редников Юдин Сергин былаастарын Лебедев, Агеев, Козлов триумвираттара солбуйан, урукку мөкү быһыы-майгы өссө уустугурбута. Сэттиһинэн, атырдьах ыйын 19 күнүгэр Дьокуускайтан тоҕус ГУП военкомакка уонна гарнизоҥҥа сулууспалыы сылдьыбыт кыһыл хамардыырдар Василий Коробейников, Иван Толстоухов, Иван Шипков, Николай Земпиров, Николай Яныгин. красноармеец Михаил Жарников уонна да атыттар илин диэки күрээбиттэрэ. Күрээбит биричиинэлэрэ Иркутскай ЧК-тыттан урукку ыраахтааҕы уонна Колчак армияларыгар сулууспалаабыт урукку офицердары уонна унтер-офицердары кистээн испииһэктээһини билэн, тыыннарын тэскилэтиилэрэ буолбута. Бу дьон бары Саха сирин бу дьон бары Саха сиригэр буолбут гражданскай сэриигэ Үрүҥ бастаанньа команднай састаабынан буолбуттарын түмүгэр элбэх хаан тохтуута буолбута. Ахсыһынан атырдьах ыйын бүтүүтэ балаҕан ыйа алтынньы ыйдарга Күрүөйэх кыһыл командирдар Коробейников уонна Толстоухов салалталарынан Холбос икки борокуотунан ас-үөл тиэнэн Ньылхантан Майдар үһүнэн иһэллэрин тутан ылыылара саха тоҥус булчуттарыттан бастакы үрүҥ бастаанньа этэрээттэрин тэриниилэрэ Күп сиригэр Күп нэһилиэгин сиригэр үрүҥ кыһыл бастакы сэриилэһиилэрэ буолбута. Тохсуһунан балаҕан ыйа Иркутскайга бэһис армия командующайа Иван Петрович Убаревич 1305 нүөмэрдээх бирикээһэ тахсан, бүтүн Сибиир үрдүнэн тарҕаммыта. Дьокуускайга Лебедев Агеев Козлов триумвираттара Убаревич бу бирикээһин сүрүн пууннарын өссө абан өссө эбэн-сабан нэһилиэнньэҕэ Губчека ударнай этэрээттэригэр тарҕатыылара быһыы-майгы күүскэ сытырхайыыта буолбута. Онуһунан ахсынньы бүтүүтэ Дьокуускайтан Лебедев Агеев Козлов көрдөһүүлэринэн бэһис армия командованиета Иркутскайтан Каландарашвили уонна Мизин этэрээттэрин ыыппыта. Бу 1921 сыл бүтүүтүгэр туохтан Дьокуускайтан Манаһерга утары дьэ быһата туох диэн ааттан Москваҕа автономияны хайыы диэн туруулаһа диэн ааттаан бүтэһиктээхтик автономияны ситиһэргэ диэн ааттаах икки киһи барбыта. Ол курдук Максим Кирович Аммосов уонна Георгий Ефимович Ефимов. Маны буолла баччааҥҥа диэри Георгий Ефимович Ефимов барбытын биһиги историктарбыт билиммэккэ олороллор. Ону буоллаҕына миэхэ туохха иккитэ Өлүөн иннинэ саха народнай поэта Моисей Дмитриевич Ефимов эппитэ. Уонна бу дьиҥнээх чахчы Ефимов барсыбыта, ону буолла билиҥҥээҥи диэри билиммэттэр уонна Ефимов онно кими Максим Оҥоһовы Москваҕа хаалларан баран бэйэтэ тулуйбакка төттөрү дойдулаабыта. Ол дойдулаан иһэн туох эрэ биричиинэннэн туох Булгунньахтаах да Покровскай дьаамнарыттан хайатыттан эрэ Өлүөнэ эбэни туораан иккис дьэппэн сириттэн туохха Чурапчыга барбыта, Үрүҥнэргэ барбыта уонна тугу тугу Беонууну онно тэрийбитэ. Беонуу диэн үрүҥнэр правительстволарын дии. Сөп Уон бириһинэн, 1921 сыл ахсынньы, ахсынньытын 1922 сыл тохсунньутун ыпсыыларыгар Илинтэн Василий Алексеевич Коровейников салалтатынан Үрүҥ Бастаанньа бастакы этэрээттэрэ Дьокуускай уокурук улуустарын территорияларыгар киирбиттэрэ. Манна бастакы хааннаах хапсыһыылар саҕаламмыттара. Насеровкомнар уонна Болеровкомнар активистарын, коммунистары уонна комсомолецтары тутуу-хабыы саҕаламмыта. Уон иккиһинэн, тохсунньу саҕаланыытыгар Каратаев кыһыл этэрээтэ чекистэр Уот Субуруускай уонна Константин Сокольников этэрээттэрэ туохтан илинтэн иһэр ким Жарников диэн ити күрээбит красноармеец улахан этэрээтиттэн үтүрүллэн Төҥүлүгэ кэлэн баран хабырдык быһыыламмыттара нэһилиэнньэҕэ иһиллибитэ. Ол курдук уонтан тахса киһини онно өлөрбүттэрэ. Так, уон үсүһүнэн тохсунньу уон сэттэ күнэ Феодосий Митрофанович Сыроватскай диэн командирдаах кыһыл этэрээти Илин Хаҥалас улууһун Майатыгар икки хостоһууга түбэһэн кыргыллыбыта. 14 14-үһүнэн олунньу бүтэһик декадата. Константин Алексеевич Сокольников түөрт саллааттаах Губчака ударнай этэрээтин илдьэ сылдьан Илин Хаҥалас уонна Мэҥэ улуустарыгар сирдэригэр уонтан тахса киһини эйэлээх нэһилиэнньэттэн кыыллар өлөртөөбүтэ. 15-иһинэн олунньу бүтэһик декадатыгар эмиэ Илин Хаҥалас улууһун иккис Дьөппөн оччолорго Илин Хаҥаласка киирэр этэ, нэһилиэгэр чекист Павел Матвеевич Крылов этэрээтэ эйэлээх нэһилиэнньэттэн сүүрбэччэ киһини саабыланан кэрдэн уонна ытан оҥорбут образцовай карательнай рейдэтэ буолбута. Сокольников уонна Крылов оҥорбут хааннаах сырыылара үрүҥ бастаанньа этэрээттэрэ эйэлээх нэһилиэнньэ өттүттэн ардах кэнниттэн тэллэй элбэхтик үүнэрин курдук эмискэ элбээн барыытын ситиспитэ. Так, кулун тутар 12 кулун тутар 2-12 күннэригэр Чурапчыга үрүҥ бастаанньа ылан олорор сирдэриттэн барытыттан делегаттардаах улахан сийиэс буолбута, уон хонук устата. Бу сийиэскэ БНУ диэн ааттаах үрүҥнэр үрүҥнэр бастаанньыстар правительстволара тэриллибитэ уонна ол бэрэссэдээтэлинэн били этэрбит курдук Георгий Семенович Ефимов буолбута, быыбардаммыта. Так, 16-ынан кулун тутар саҕаланыыта Тиит Арыы дьаамыгар историяҕа киирбит курдаһан тустуу күрэҕэ буолбута. Бу күрэх муҥутуур кыайыылааҕынан Василий Дмитриевич Семенов Баһыы Баһылай диэн саха эдэр уола аатырбыта. Кини бу күрэххэ 17 талыы Каландрашвили бастыҥ бөҕөстөрүн, грузиннара, осетиннара, баардара, лезгиннара, нууччалара, еврейдэрэ, поляктара, украинецтары Ол иһигэр Каландрашвили сэриилэрин саамай күүстээх бухатыырын Лезгин омук бөҕөһүн Курамагомеды кыайталаабыта. 17-иһинэн 1922 сыл кулун тутар алта күнэ. Төхтүр уонна Табаҕа дьаамнарын ыккардыларыгар хахсык боротуохатыгар Нестор Александрович Каландрашвили улахан хамандыырдара, политработниктара, чекистэрэ Испит сүрүн эшелоннара бүтүннүү бүтүннүү тоһуурга түбэһэн, бүтүннүү кыргыллыбыта. Уон ахсыһынан кулун тутар 11-ис күнүгэр киинтэн улахан боломуочуйалаах Сергей Юльевич Широков-Полянскай салалтатынан Дьокуускайга Лебедев, Агеев, Козлов трюн бырааттара суулларыллан киһилии уонна кэскиллээх олох саҕаламмыта. Манна даҕатан эттэххэ, кулун тутар икки күнүгэр Дьокуускайга Каландрашвили этэрээтин бастакы эшелона ким Иван Яковлевич Строд уонна бу Сергей Юльевич Широков-Полянскай салалталарынан кэлбитэ. Ол түмүгэр ити Каландрашвили оҕонньор тоһуурга өлбүтүн кэнниттэн кулун тутар 11 күнүгэр дьыала сатана суох диэн Сергей Юльевич Широкополянскай ким урукку командующай ким Петр Андреевич Собулук уонна Исидор Никифорович Барахов губбюроттан оччолорго кини орг оргбюро салайааччыта, быһаччы тэрийээччи инструктор этэ. Олор холбоһуктаах сүбэлэринэн туохха уонна Иван Яковлевич Строд уонна Бах диэн интернационалист ньиэмэс командирын көмөлөрүнэн ити Лебедевтаах, Агеевтаах, Козловтаах түрүүн бырааттара онно мунньахтыы олордохторуна киирэннэр тутулланнар бары хаайыллыбыттара уонна уопсайынан дьэ дьиҥнээх сэбиэскэй былаас дьэ олохтоммута. 19-унан кулун тутар иккис декадата. Иркутскайдааҕы бэһис армия командованиета Сиббюро уонна Сибирокком Широкой-Полянскай этиитин быһаарыныытын ылынарга күһэллибитин түмүгэр Губбюро Губчека Губревком саҥа састаабын Полянскай этиитинэн бигэргэтэргэ эрэ тиийбиттэрэ. Ол курдук губбюро секретарынан Исидор Барахов, Губчека тугунан председателинэн быстах кэмҥэ ким ити Амма Амма Солобудатыгар хаайтаран олорор диэн аатырар Степан Максимович Аржаков кэлиэр диэри быстах ити аатын умнан кэбиспиппин эмиэ билигин. Ол киһи туохха толорооччу буолбуттара уонна Губревкомҥа туохха Ойуунускай былааска хаалара сөптөөх диэн онно сөбүлэспиттэрэ. Дьэнньэгинэн Хахайра саҥа аһалталаммыта. Сүүрбэсиһинэн кулун тутар 20 күнэ Устрот хамандыырдаах командир уонна олохтоох кыһыллар холбоһуктаах этэрээттэрэ Илин Хаҥалас улууһун Хаптаҕай нэһилиэгэр баар кыра үрүҥ этэрээтин үлтү сынньан ыспыттара. 21-иһинэн Кулун тутар 26-27 күннэригэр Тулагы уонна Киллэм нэһилиэктэригэр кыһыллар уонна үрүҥ бастаанньыстар ыккардыларыгар улахан, икки хонуктаах кыргыһыы буолбута. Ити, ити атыннык историяҕа кумахтаах сэриитэ диэн аатырар. Манна бэтэрэйинэн уопсайынан тугу Тулагы уонна Киллэм нэһилиэктэрин кыһыл сэриилэрэ сэриилээн ылбыттара. Орудиелара онно улахан саакка-һуукка киирбитэ, тирээн туран ити дьиэни таппатахтара. Так, 22, 22 22 иһинэн муус устар бастакы күнэ. Дьокуускайга Каландарашвили этэрээтин сүрүн эшелонун дьонун похороналара буолбута. Манна Строд бас-баттах халымааргы тылласпыта. Сүүрбэ сүүһүнэн муус устар бастакы декадата Иван Петрович Мизин хамандыырдаах ГПУ аҕыс ротата конвойдаан иһэр улахан обуоһа саа-сэп обмундирование ботуруон тиэйэн иһэр этэ. Тиит арыыттан 9 биэрэстэ бэттэх Тоһуурга түбэһэн, элбэх сааны-сэби обмундированиены былдьатан баран төттөрү Тиит Арыыга төннүбүтэ. 24-үһүнэн муус устар 12 күнэ Мизин уонна Строд этэрээттэрэ холбоспуттара итиннэ ити Мизиҥҥэ көмөлөһө диэн ааттаан Строд 205 киһилээх этэрээтэ ыытыллыбыта ити Каландрашвили этэрээтин похоронатын кэнниттэн. Тиит Арыыттан бу икки этэрээт холбоһон Хачыкаат кытылыгар түөрт сүүсчэкэ халлааттаах, ол аата миигин 105-ин, Строд 205-ин холбоһоннор 400 халлааттаах. Хачыкаат кытылын кытылыгар Кэлэҕэй Дмитриев уонна Чыамайыкы уолун этэрээттэрин үс сүүсчэкэ халлааттаах этэрээти утары сэриилэһэн, хайа-хайалара кыайсыбакка тэҥнэһэн, быһыы-майгы устугурбутун түмүгэр тэҥнэһэн арахсыбыттара. Низинна остуруок Тиит-Арыыга, оттон ким Михайловтаах Кэлэҕэй Дмитриев буоллаҕына туохха Хачыкаакка уонна Первый дьахтар сиригэр төннүбүттэрэ. 25-иһинэн муус устар ортото ааһыыта ДНУ бэрэссэдээтэлэ Георгий Ефимович Ефимов командующай үрүҥ команд үрүҥ армия командующайа Василий Алексеевич Кровейниковы илдьэ Охотскайга барбыта саа-сэп көмө ньыма көрдүү диэн ааттаах. Так, бу кэнниттэн туох муус устар 24 күнүгэр 26-һынан буолар ити. Дьокуускайга саҥа командующай Карл Карлович Байкалов кэлбитэ. Кини тоһуурга түбэһэн өлүмээри Кыһыл Кириэс доктора буолан кубулунан айаннаабыта. Сөп. Муус устар сүүрбэһэттэ күнэ манна Саха уобалаһыгар киин былаас автономия биэрбитэ. Саха уобалаһа автономнай республика буолбута. Маны норуокка аан маҥнай туохтук ыам ыйын бастакы күнүгэр биллэрии буолбута. 27 сиһинэн муустар бүтүүтэ ыам ыйын 18 күнүгэр диэри муустар бүтүүтүттэн ыам ыйын 18 күнүгэр диэри Дьокуускайтан Амма гарнизонун Солобудаттан Карл Мартонович Колтурус командирдаах гарнизону көһөрөн киллэрбиттэрэ. Бу көһөрөн киллэрии кэмигэр ыам ыйын 5 күнүгэр Широков-Полянскай Сергей Юльевич тоһуурга халымааргытык оннук түбэһэн, кыһыл командирдар сатаҕай дьаһалларынан онно тоһуурга түбэһэн өлбүтэ. 29-һунан бэс ыйын 90 күннэрэ Саха сиригэр буолбут гражданскай сэриигэ кыһыл үрүҥ бастыҥ сэриилэрин ыккардыгар генеральнай кыргыһыы буолбута. Бу кыргыһыы тэҥнэһиинэн түмүктэммитэ. Кимнэри Кыһыллары Байкалов хамаандалаабыта, бүтэһик тугар этабыгар, оттон үрүҥнэри Кэлэҕэй Дмитриев хамаандалаабыта. 30 сылынан бэс ыйын 14 күнүгэр Дьокуускайга 226 Петроградскай полк кэлбитэ борокуотунан. 31-иһинэн бэс ыйын 21 күнүгэр Николскайга 226 Петроградскай полк үрүҥ бастаанньа дьонун кыргыбыта. 32-һинэн от ыйын саҥата Илин эҥэр улуустарыгар үрүҥ бастаанньа сэриилэрэ хотторон, Охотскай муора кытылын туһаайан куоппуттара. Офицердар салалталарынан айаанынан айааны туһаайан, оттон Беону Охотскайы туһаайан. 33-үһүнэн от ыйын саҥата Бүлүү эҥэрин улуустарын үрүҥ бастаанньа сэриилэриттэн босхолооһун буолбута. Манна Иван Яковлевич Строд маневреннай бөлөҕө барбыта борокуотунан, оттон тугунан буоллаҕына онно дьэ нэһилиэнньэҕэ билиһиннэрээччинэн, сырдатааччынан Исидор Никифорович Барахов баһылыктаах элбэх политработниктар барбыттара. 34-үһүнэн от ыйын иккис декадатын саҕаланыыта Арҕаа Хаҥалас Маалтаанытыгар Үрүҥ Бастаанньа соҕуруу бөлөҕүн хамаандалаабыт Николай Филиппович Дмитриеви бэйэтин, бэйэтин саллааттара өлөрбүттэрэ. Бастаанньыстар бүтэһиктээхтик тупсууга киирбиттэрэ. 35-иһинэн атырдьах ыйын 12 күнэ Сиинэ дэриэбинэтин Лобков хамандыырдаах гарнизонун Иван Устинов диэн хамандыырдаах үрүҥ бастаанньыстар этэрээттэрин бөлөҕө Дьэ тобоҕо диэххэ бэрэммэккэ сылдьан эмискэ эһириилээн киирэн ылбыта. Бу Лобков командир бэйэтэ өлбүтэ, сүүрбэччэ сыллаата пулемета уонна ол туоҕа сэриитин сэбэ үрүҥнэринэн ол Устинов этэрээтинэн былдьаммыта. 36-һынан атырдьах ыйын бүтэһик күннэригэр Семен Михайлович Михайлов Чамайык уола уола Хамандыырдаах бастаанньыстар саамай кэлин хаалбыт бөлөхтөрө тупсууга киирэн, элбэх саатын-сэбин туттарбыта уонна амнистияламмыта. 37-иһинэн балаҕан ыйын алта күнэ Айааҥҥа Пепеляев генерал сэриилэрэ кэлэн сүөкэммиттэрэ. Дьэ, манан биһиги тугу хайыыбыт? Бу хронология бастакы чааһын бүтэрэбит уонна буолла мин туохха бу манна ити ааспыт биэриилэргэ бэйэм эмиэ бэрэбиэркэлээн көрөөччүбүн уонна онно сороҕо оттон хайаабакка бэлиэтээбэккэ хаалбытым да буолуо итэҕэс быһаас хаһан баҕарар элбэх буола сылдьар онно буолла мин сыыһа-халты этитэлээбиппин сөп Онно буоллаҕына ити биир сиргэ хотугу бөлөх сэриилэрин соҕуруу бөлөх сэриилэрэ диэбит эбиппин. Аны буоллаҕына туохха били туох этэй ханнык эрэ туохха эмиэ передачаҕа Семен Михайлов Чамайка уолун этэрээтин ыстаабын начальнига Эмиэ аатын түһэрэн кэбиспиппин диэбитим буолла, ол Иван Никип, Иван Николаевич Никифоров диэн кэнники эмиэ сэбиэскэй былааска үлэлээбит киһи буолар. Аны буоллаҕына тугу Семен Михайлович Михайлов Чымайка уолун таайа, кини ийэтин быраата эмиэ Ылдьаа диэн ааттаах киһи, Булуус Ылдьаата диэн ааттаах киһи. Фамилиятын эмиэ умнан кэбиспиппин диэбитим ол Искрябин диэн ааттаах эбит. Так, уонна буоллаҕына кими биир түгэҥҥэ Земпиров Николай Владимирович эмиэ аатын онно түһэрэн кэбиспиппин, ону итэтэбин. Аны буоллаҕына Павлов Георгий Митрофанович туһунан эмиэ ахтыбытым. Ол ахтыбыппар буоллаҕына эмиэ умнан кэбиспиппин. Бу Павлов Георгий Митрофанович диэн Ньурба улууһун киһитэ, бэрт эмиэ үчүгэй киһи. Бу Сэбиэскэй былааһы Илин Хаҥаласка саамай бастаан кини олохтообута. Бу киһи буоллаҕына кэнники туохха үөрэххэ барбыта Москваҕа, туохха Тимирязев академиятыгар. Оччолорго атын ааттаах этэ, онно туохха агроном үөрэҕэр үөрэммитэ. Ол үөрэнэ сылдьан кини туохха Бу Лев Давыдович Троцкай ити хаҥас эсердэрин сабыдыалыгар түбэспитэ уонна Лев Давыдович Троцкайы туохха 1929 сыллаахха бастаан Казаҥҥа ссылкаҕа ыыппыттара. Ол кэнниттэн оттон туохха Сэбиэскэй Союз тас өттүгэр бүтэһиктээхтик үүрбүттэрэ. Аны манна буоллаҕына ол Казаҥҥа ыыталларыгар дуу, Орто Азияҕа ыыталларыгар дуу. Онно кини туохтара, чэ быһата, сүгүрүйээччилэрэ үгүс өттө студеннар 9 киһи биһи Лев Давыдовичпытын ыыппаппыт диэн поезд рейсаларыгар сыппыттара эбитэ. Ол сыппыттарын биллэн турар кинилэри баҕас онно саҕаларыттан ылан оттон туохтар кыайа-хото тутан үүккэлээтэхтэрэ дии. Лев Давыдовыһы төһө да кинилэр ол аһыйбыттарын иһин туохха ол Казаҥҥа да Орто Азияҕа да ссылкаҕа ыыппыттара. Аны бу рейсаҕа ыыппыт 9 студент ортотугар биһи Георгий Митрофанович Павловпут баар эбит. Ол Онтуката онно кинини ону аппатахтар ол үөрэнэрин кэмигэр. Үөрэҕин этэҥҥэ бүтэрэн кэлбит. Этэҥҥэ бүтэрэн кэлэн ол сэбиэскэй былааһы олохтообут бу хара, хара нэһилиэгэр дуу хайдах да бу туохха Мэҥэ Хаҥаласка үлэлии сырыттаҕына диэн буолар ити кэпсээн быһыытынан. Онно сырыттаҕына Ээ, мошенник бу сылдьар эбиккин аа, дьэ хаһан эрэ ол троцкист буоллаҕыҥ, Троцкайы көмүскээҥҥин ол рейсаҕа ыһыкпытыҥ диэн тутан ылан хаайан кэбиһэллэр уонна 25 сылга диэн ааттаан эһэ-хайа хаайыытыгар ыыталлар. ГУЛАГ эһэ-хайа хаайыытыгар. Ити мин төрөөбүт дойдубар Верхоянскай улууһугар. Онно бу Георгий Митрофанович онно тиийбитигэр кинини 25 сыллаабыт. Ол гынан баран бу киһини өлөрбөккө уонна ыарахан үлэҕэ ыыппакка биһи оҕуруот аһын амсайыахпытын баҕарабыт диэн лааҕыр салалтата ол саҕана Халеев диэн ааттаах татаар генерал-майор онно ол тугу халайбыта үһү бу эһэ хайа лааҕырын туохха Ол буоллаҕына мин соҕуруу дойду киһитинэбин, ол тугу оҕуруот аһын бу киһиннэн үүннэттэрэн аһыырга диэн ааттаан. Георгий Митрофановы өлөрбөккө онно элбэх ыллар усталарыгар онно тугунан оҕуруот үүннэрээччинэн ол кулаак салалтатын аһатааччыннан сылдьаахтаабыт. Онтон бүтэһигэр политика аһымнаабытын кэннэ Георгий Митрофановиһы босхолууллар ол хаайыыттан. Инньэ гынан кэнники кэлэн эмиэ ол бэйэтин ол сэбиэскэй былааһы олохтообут Мэҥэ Хаҥалаһыгар кыратык үлэлээбит быһыылаах уонна онтон ханна барбыта буолла онно чэ сылдьар оттон реабилитацияланан чэ быһата баран чэ кини Орто дойду олоҕуттан бараахтаабыта үһү. Ити курдук. Мин эбии этииммитинэн бүтэр. Онон буолла бу тугу туохха бу хронология төһө даҕаны барыта 100% кыһыл көмүс манньыакка ылыллыбатаҕын иһин кэнники эбии иҥин элбэх буолара буолуо бука итин барыта итиннэ хороҕо чуолкайа суох дааталара барыта хоһулаһаллар эбэтэр буоллаҕына атын-атын буолаллар, ону ортотунан ханнык эрэ ый ортото эҥинэ, бүтэһик декадата, бастакы декадата диэн этилээтим, этитэлээтим. Онон биһиги чинчийээччилэрбит, краевед историктарбыт кэнники манан чэ быһата бастаан туһанан баран бэйэлэрэ оттон устроенай үчүгэй системаны олохтуохтара диэн эрэнэбин. Сөп. Күндү ютубунан истээччилэр уонна көрөөччүлэр мин өссө биири ситэтиэхпин баҕарабын эһиэхэ. Бу хронологиябытын салгыахпыт, оттон кэлэр передачаларга хайатыгар эрэ ону буоллаҕына иккис чааһын хаалыахпыт. Онно бу бастакы чааһын бүтэрдибит. Иккис чааһын буолла суукка оҕуста хаалыахпыт, это ыытыахпыт. Онно буоллаҕына Пепеляевщинаны хайааһын диэн утары сэрии, сэрии буолуоҕа. Ол сэрии событиелара онтон тоҥустар бастаанньаларын кылгастык ырытыахпыт онно ити дааталарын. Онтон буоллаҕына конфедералистар 1927 28 сылларда хамсааһыннарын ол дааталарын ахтыахпыт барытын кэҥээбэккэ эрэ. Уонна буолла кылгастык ол кэннинээҕи кимнээҕи репрессийэлээбиттэрин иҥин эмиэ кыратык онно ол дааталара сөп түбэһэр буоллаҕына ону эмиэ онно киллэрэн биэриэхпит. Дьон ити курдук кэлэр передачаҕа диэри. Этэҥҥэ буол.